2022 President anachoweka maina anthu amene anaba mabiliyoni ndi sata. Tikambeza nkhani ya corruption, katangale ziphuphu zimene zikumvekazi makamaka zokhudza vanthu ogwirana ndi ntchito boma lathuli monga Vice President ya dziko lino, Chief of Staff ku nyumba ya boma kuno, Solicitor General, Inspector General of Malawi Police Service, Chairperson of Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA, komanso lawyer wa Malawi Police Service. Nzoona kuti nkhani zimenezi nzazikulu ndipo ndikudziwa kuti mitima yanu ili mmwamba komanso njankhawa. Ndikumvetsetsa mkwiyo umene mungakhale nawo pakumva nkhani ngati zimenezi. Nkufuna nikutsimikizireni kuti ngakhale ine mwini nkhanizo zanipatsa maganizo maka potchula kuti anthu akuluakulu mboma komanso kuti munthu ozengedwa mlanduyu abwera mdziko muno ndipo sadamangidwe kapena kufunsidwa mafunso ena aliwonsewo. 2024 akunyoza Joe Biden chifukwa chokhaulitsa anthu amenewa kuti asapite ku America. Chifukwa America ni dziko lomwe muli milandu yophana ndi mfuti kuposa dziko lililonse pa dziko lapansi. Koma ngakhale izi zili choncho, sabata ino boma la America latulutsa chikalata chonena kuti lapeza kuti anthu anayi amene akuyankha milandu yakatangale kuno ku Malawi ndi amene ali akuba modetsa nkhawa. Ine ndamva zimenezo ngati niseke. 2022 anatiuza yekha kunena kuti wayimisa ntchito Saulos Chilima pa nkhani ya corruption. The Chief of Staff for State Residences is hereby suspended to pave way for the investigations without his interference. The chairperson of the PPDA will similarly be excused from his official duties, and I have already instructed the Secretary of the President and Cabinet to do so using appropriate legal instruments related to statutory bodies. As for the Vice President, his office is unique in that the Constitution does not provide for his suspension or removal from it by the President, because he holds that office by the will of Malawian voters, which I respect. As such, the best I can do for now, which is what I have decided to do, is to withhold from his office any delegated duties while waiting for the Bureau to substantiate its allegations against him and to make known its course of action in relation to such. Potengera ndi mawu ake amene atiuza Chilima adzayamba ntchito mlandu wake ukadzatha. Lero Amalawi akudabwa Chilima kupita ku Tanzania Chikhalirecho khoti sinamugamule. Ndimanena nthawi zonse kunena kuti President uyu ndi wausiru, amaona ngati tonse m'dziko muno ndife ana. Akamanena zinthu zimaoneka mwa serious, koma mapeto ake zimasanduka mabodza. Kuyambira pa kampeni nkudzafika lero bodza lokhalokha. Akutukwana America Chikhalirecho anayamba yekha kutiuza ponena kuti anthu amenewa ndi akuba. Tikambeza nkhani ya corruption, katangale ziphuphu zimene zikumvekazi makamaka zokhudza vanthu ogwirana ndi ntchito boma lathuli monga Vice President ya dziko lino, Chief of Staff ku nyumba ya boma kuno, Solicitor General, Inspector General of Malawi Police Service, Chairperson of Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA, komanso lawyer wa Malawi Police Service. Nzoona kuti nkhani zimenezi nzazikulu ndipo ndikudziwa kuti mitima yanu ili mmwamba komanso njankhawa. Ndikumvetsetsa mkwiyo umene mungakhale nawo pakumva nkhani ngati zimenezi.
nkufuna nikutsimikizireni kuti ngakhale ine mwini nkhanizo zanipatsa maganizo maka potchula kuti anthu akuluakulu mboma komanso kuti munthu ozengedwa mlanduyu abwera mdziko muno ndipo sadamangidwe kapena kufunsidwa mafunso ena aliwonsewo.